Hola a todos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Antes de empezar este video, una pequeña introducción. Los primeros clips que van a ver ahora son de, si no me equivoco, la última vez que vimos este Carrera GT, el rojito, en enero del 2013. Para que tengan ahí algún poco de contexto de todo el tiempo que esperamos volver a ver este auto. Así que eso, espero que les guste, que lo disfruten y nos vemos en el próximo. Saludos. Chao. Miles de lágrimas más tarde. Pero el GT rojo, qué lindo. Años sin verlo andando. Años de los años de los años. Qué lindo, weón. Qué bueno que alcancé. Sé que no lo había logrado. Oh, te pasaste. Pornográfico el auto, la cago. Qué recuerdos. Ay, qué bueno. El GT, nuevamente.
evité con escapes ahora. Llegué justito